Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Ja ma pean ütlema, et kõige rohkem geomeetriast meeldivad mulle ringjooned, sest kui võtta üks ringjoon ja temaga natukene mängida, siis võib avastada üsna palju huvitavaid seoseid. Ja täna tahangi ma teile näidata ühte niisugust huvitavat ringjoone omadust. Teeme siis ühe punkti, nimetame ta punktiks O, temast saab meie ringjoone keskpunkt ja joonistame siis punkti. Ringjooned keskpunktis punktiga O ja võtame sellele ringjoonele puutuja punktis A. No, kuidas puutujat joonistada? Tuletame meelde, puutuja peab olema risti vastava raadiusega. Seega joonistame kõigepealt ära raadiuselõigu ja siis joonistame läbi punkti A raadiusele ristsirge ja olemegi saanud puutuja. Võtame selle ringjoone peal teise punkti veel. Joonistame ära kõõlu EA ja võtame siin peal ühe punkti ja mõõdame ära nurga BAC. No, praegu see on siis 30,74 graadi. Ja joonistame ära ka nurga DA ja mõõdame ka selle nurga üle. Vaatame, kui palju see tuleb. Ja see tuleb 61,48 graadi ja kui te natukene mõtlete, siis te näete, et 61,48 graadi on täpselt 2 korda rohkem 30,74 graadi. Liigutame natukene siin punkte, et väärtused natukene ilusamad tuleks. Et noh, näiteks nüüd on BAC väärtus 32,1 graadi, BOA väärtus 64,2 graadi. Ehk täpselt 2 korda rohkem. Kas see on juhus? No, vaevalt, üheski minu loengus ei ole niisuguseid juhuseid siiamani olnud. Seega, selle taga peab olema mingisugune põhjus. Ja minu seekordne ülesanne ongi mõelda välja, miks on nii, et nurk BOA on 2 korda suurem kui BAC. No, me teame tegelikult, et kesknurk BOA on ka 2 korda suurem kui vastav piirdenurk. Nii et tegelikult, mis isegi kehtib, on väide, et see nurk BAC, mis on siis lõikaja, siis kõõlu ja puutuja vaheline nurk, on võrdne nurgaga BDA. Aga ma arvan, et niisugusel kujul, nii kui see ülesanne mu sisemastatud on, on seda natukene lihtsam põhjendada. Niisiis, pange selle koha peal video kinni. Mängige natukene GeoGebra töölehega ja mõelge, miks peaks nurk BAC olema poole väiksem kui nurk BOA. Kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate vihjet, siis pange see video jälle käima. Aga seniks, head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Me mõtleme siis, mis seob omavahel nurki BOA ja BAC. Ja me näeme, et see on loomulikult tipa. Ja mõtleme, kas me teame selle tipu kohta midagi. Ja teame ju küll, see on see punkt, kus ringjoone puutuja puutub ringjoont. Ja see tähendab seda, et ta on vastava raadiusega risti, noh, nii me ta konstrueerisimegi. Seega, et OAC on 90 graadi. Ja seega nurk OAB on 90 graadi miinus 32,1 graadi. Võdame selle nurga ära ka ja näeme, et jah, tõepoolest, ta tuleb 57,9 graadi, täpselt nagu vaja 90-30,21. Ja seega tõestamaks, et nurk BOA on 2 korda suurem kui BAC, noh, võime me tõestada, et nurk OAB koos nurga, poolega nurgast BOA on 90 graadi. Sellepärast, et OAB koos nurgaga BAC on 90 graadi ja kui selgub, et OAB koos poolega nurgast BOA on 80 graadi, siis pool nurka BOA peab olema võrdne BAC-ga. Mõtleme siis, missugune näeb välja nurga BOA poolitaja. Ja me näeme, et kolm nurk BOA on võrdhaarne, OA ja OB on mõlemad ringjooni raadiused. See tähendab seda, et selle nurga BOA poolitaja on muuhulgas seal kolmnurga kõrguseks.
ja me võime selle nurgapoolitaja konstrueerida kui ristsirge punktist O lõigule AB. Võime sellele siin nimega, olgu ta E. Ja noh, veendume, et tõepoolest see nurk EOA on meil ka 32,1 kraadi. Nii. Ja siit me tegelikult saamegi kätte selle, mis vaja on. Selle pärast, et nüüd nurk OAE ja nurk EOA on kaks nurka täisnurkas kolmnurgas. Kuna OE ja AB on risti, siis see nurk siin AEO on täisnurk. Järelikult ka nurkade EOA ja OAE summa on 90 kraadi. Aga kuna ka nurkade OAE ja EAC summa on 90 kraadi, siis järelikult EAC, mis on sama mis BAC ja EOA on võrdsed, aga kuna EOA oli pool BOA-st, siis tõepoolest see võrdus, mida me alguses tähele panime, kehtib. See oli siis niisugune väike fakt, mis ringjoone puutuja ja kõõlu või siis lõikaja vahel kehtib. Ja järgmises loengus teeme ühe väikese ülesande selle tähelepaneku peale. Kohtumiseni järgmises loengus.